See on Pilistvere kivikangur. Me toome siia kive nende mälestuseks, kes ei tulnud tagasi. Mina olen üks nendest, kes korjab ellujäänute lugusid. See ei ole ohvrite hala. See on kangelaste saaga. Ellujäänud on sõnumitoojad. Tänu nendele saan ma mäletada tulevikku. Ma pean nendest lugudest. Ma pean nendest lugu. Olgu meie hingedel kerge.